Zeynep Okçu'nun sahibi olduğu Zeynep Okçu Bale Okulu öğrencileri üstün başarıları Devlet Opera ve Balesi'nin ilgisini çekti. İlk mezunlarını veren Bale Okulu öğrencilerinden Defne Mutlucan, 3 Kasım akşamı Defne Devlet Opera ve Balesi'nde Töre adlı eserde başrol oynayarak premier yapacak. Bale Okulu sahibi Zeynep Okçu, geçen sene ilk mezunlarını verdikleri mezunlardan Defne Mutlucan'ın daha önce de pek çok ödüllerle döndüğünü söyledi. Bu sene Devlet Opera ve Balesi ile sözleşme imzaladıklarını ifade eden Okçu şöyle konuştu. Bu çok istisnai bir durum çünkü devlet balesine genellikle değil hiçbir zaman konservatuvar dışından özel okullardan mezun olmuş öğrenci kabul etmezler. Ama biz ilk mezunlarımızla bunu başardık ve daha da güzel bir şey oldu. Defne'ye sözleşmesiyle aynı anda Devlet Opera ve Balesi'nde başrol teklif edildi. Ve 3 Kasım akşamı Defne Ankara Devlet Opera Balesi'nde Töre adlı eserde başrol oynayarak premier yapacak. Vallahi tüylerim diken diken. Kaç sene eğitim aldı Defne burada? Defne baleye başladığı günden itibaren bizim okulumuzda eğitim aldı. Bu benim için çok önemli. Tamamen bu okulda yetişmiş bir öğrenci her şeyiyle. Evet. Ve bebekliğinden beri elimde olan bir öğrencim. O yüzden çok gururluyum. Defne burada 10 sene eğitim aldı. Ve bu eğitimin sonunda direkt olarak Ankara Devlet Opera Balesi'ne kabul edildi. Şöyle bir şey, hani bunu seyircilerimizin anlaması açısından söyleyeyim. Devlet Balesi'nde, Ankara Devlet Opera Balesi'nde şu anda 200 civarında dansçı var. Kendilerinin tecrübeli dansçıları, konservatuvardan yetişmiş dansçılar. Ve her jenerasyonda ancak 2-3 dansçıya başrol oynamak nasip olur. Gerisi kordo bale dediğimiz grupta dans ederek emekliye ayrılırlar çoğu. Defne girdikten bir hafta sonra böyle bir başrol teklifiyle dediğim gibi premier yapacak. Mezun olan 2 öğrencinin geçen sene Yıldız Teknik Üniversitesi'ne modern dans programına kabul edildiğini kaydeden Okçu, konuşmasını şöyle sürdürdü. Geçen sene 2 mezun verdik. Diğer mezunumuz Uzay Bayar da Yıldız Teknik Üniversitesi'nde modern dans programına kabul edildi. Üniversite düzeyinde kabul edilmek böyle bir akademiye yine özel okullara pek nasip olan bir şey değil. Yine Antalya'ya taşınan 2 öğrencimiz Bengü ve Elif lise düzeyinde Antalya Devlet Konservatuvarı'na kabul edilmişlerdi. 3 öğrenci alınmıştı sınavla. İkisi bizim öğrencimizdi. Bu arkamızda gördüğümüz güzel kızlarımız da yetişiyor. Onların içinden de profesyonel kariyer yapmak isteyenler var. Onlar da bu sene Afrika'dan kaç madalyayla döndü çocuklar? 6 gold, 5 double gold, 5 gümüş madalyayla geldiler. Zaten topladınız geldiniz yani. Yarıştığımız her alanda madalya aldık ve grup olarak da en etkileyici grup ödülü aldık. Yani bu bir tesadüfi başarı, bu bir özel durum değil. Zeynep Okçu Bale Okulu balerinler yetiştirmeye devam ediyor. Gerçekten öyle. Peki sadece bale dansı mı var okulda? Hayır, biz geçen seneden itibaren bir caz dans programı da başlattık. Çünkü bale eğitimi herkese uygun olmayabilir. Böyle bir disiplini kaldırmak çocuğa veya aileye ağır gelebilir. Onun için çok daha eğlenceli bir dans türü olan caz dansı geçen sene başlattık. Bu sene devam ediyor. Aynı zamanda bu sene bir de modern dans ve doğaçlama sınıfı açtık. Bu iki grup içinde daha önce dans eğitimi almış olmak gerekmiyor, bale eğitimi almış olmak gerekmiyor. Sadece dans etmeyi istemek ve sevmek gerekiyor. Hobi sınıfları bunlar. Caz dans dediğimiz dans, bugün en kolay anlatacağım şekli bu video kliplerde gördükleri danslar, MTV'de gördükleri danslar gençlerin. Çok eğlenceli bir dans türü, müzikallerde gördüğümüz danslar. Modern dans ve doğaçlama sınıfımızda
Modern dans kaynağını baleden almakla birlikte baleye tepki olarak doğmuş bir dans türü. Hani pointleri fırlatıp çıplak ayakla yapılan bir dans türü. Çok daha özgür bir dans. Doğaçlama da zaten bir çocuğun, bir gencin yaratıcılığını, kendini ifade etmesini, gelişmesi açısından çok önemli. Okçu bu sene Afrika'dan döndüklerini ve 4. kıtalarını tamamladıklarını belirterek bizim çocuklarımızla hedeflerimiz yok ama bize fon gerekli şeklinde konuştu. Bu sene Afrika'dan döndük. 4. kıtamızı yaptık. Hani en batıya gittik, Vancouver'a, Kanada'ya. En doğuya gittik, Japonya'ya, Çin'e. En güneye gittik, Afrika'ya. Belki kuzey olur, Rusya diyoruz. Veya 5. kıta olur, Avustralya fon bulunursa neden olmasın. Yani bizim çocuklarla hedeflerimizin sonu yok ama bize fon gerekli. Zeynep Okçu Bale Okulu öğrencilerinden 13 yaşındaki Zeynep Çalık tam 10 yıldır bale eğitimi alıyor. Zeynep Çalık balenin kendisine disiplinli olmayı, düzenli, programlı çalışmayı öğrettiğini söyledi. 15 yaşındaki Egem Günaydın ise 6 yıldır bale yaptığını belirterek Zeynep öğretmenlerinin ve balenin hayatına çok şey kattığını ifade ederek şunları söyledi. Hayatımızı düzene soktu. Ayrıca Zeynep öğretmenin bizim hayatımıza kattığı çok şey var. Kültürümüz genişledi. Hani turnelere çıkıyoruz, ülkeleri geziyoruz. Bu sayede kültürümüz daha da genişliyor. Onun dışında bale vücudumuzu disiplin etti. Yani her şeyi programlı yapmamızı öğretti. Ve bir insanın bir uğraşla uğraşması çok güzel ama bunun bale olması daha da güzel.